Bobane, nije kaže da izvadiš noge od ovaj bazen i izvadi tu utarsku, pa koje me faća ribe u bazenu? Ima ribe, tate, ima, čuje sam ja sve. Od koga se čuje? A me, tate, znaš što, jučera moj drugarčin je bile na bazen. I? I vika, Bobče, znaš li koliko dobri ribe ima na bazen? Pa ja vika, morski mi se posreći nešto za ručak da izvadimo.